Goeie. Wenje wêr't we wenje wolle. En der wie mar ien partij dy't dat ta útgongspunt makke hie foar de ferkiezings, de FNP. Wenten, mar ek wêr. De oaren hienen fan dy dizigene kreten as betrouwen, samen, vertrouwd, tichtby yn it findel stean. Dy kin net fertaald wurde yn belied. Wenje wol, yn elke gemeente. De FNP skoarde dus. En dat wie net te sjen op dat kaartsje hoe't alle gemeenten stemd hienen. Dêr koe je ek net sjen dat de Partij van de Arbeid it measte wûn as se tegearre mei oare partijen de ferkiezingen yngien wienen. Dan wienen se yniens lokaal. Sa ek de FNP. Wylst dat yn de rin fan de jierren fan in taalpartijtsje in folwoeksen grutte regionale partij wurden is. Wol wat golvjend wie dat hear, want as je je profileare as lytse taalminderheid yn Europa en wichtiger fine dat Skotlân selsstannich wurdt as dat je bern hjir wenje kinne, ja dan stokket de oanhing fansels wol wat. Mar se binne no wer op it goeie paad. De klamtoan op de winsken fan it Friese folk, hûs, mienskip, lânskip en in kampanje op de moderne wize. Aant Soepboer, hy waard harren foarside. Hy skode nochris oan om de fernuvering fan de lanlike media te beanderjen. It hie effekt. En no? Trochsette. Se hoege net mear nei Den Haach. De polityk yn Fryslân wurdt tenei foar in grut part behearske troch de FNP. Dat betsjut dat it Friese lûd dêr oansetten wurde kin en dat der net in ferdwaalde Sybe Knol yn Den Haach omstrune moat. Dy wurdt net heard. Fryslân wol. Dat is ommers it foarbyld fan in sterk plattelân, tanksij dyselde FNP. En lit dy Grinzers harsels mar rêde. Ien dinkje, manlju en froulju fan FNP, brûk de polityk net sa't dy al dy oare partijen dogge. En jim dienen it fansels ek sa no en dan, dat jim isoleard wurde. Alles wêroer at jim it ûniens binne, diskussear dat út yn eigen partij. Net fuortrinne en rjochtsje allegear subpartijtsjes op. Want, en dat sil ek bliken dwaan de kommende tiid, al dy partijen dy moatte aanst har eigen nuânse fertelle. Ellendige en ellendige lange riedsgearkomsten. En dan is der gjin tiid mear om ús wenten te bouwen. Dan hat FNP mar ien taak, ram deryn!